Moien Astrid. Moie Jérôme. Wéi geet et der Astrid? Gutt a bei dir? Alles ok. So Astrid, ech hunn e puer Froe fir dech. Hues de Zäit? Kee Problem, ech hunn Zäit. Wat gings de gäre wëssen? Astrid, Wat fir eng Musek lauschters du gär? Ech lauschtere gär klassesch Musek. Wat lauschters du léiwer, Mozart oder Ech Beethoven? lauschtere léiwer Mozart wéi Beethoven. Wat lauschters du am léifsten? Am léifste lauschteren ech argentinesch Tangoen fir ze danzen. Wat fir Musek lauschters du net gär? Ech lauschteren net gär Heavy Metal Musek an ech lauschtere guer net gär Techno Musek. Astrid, Wat fir Bicher lies du gär? Ech liese gär Krimien. Wat lies du léiwer, Zeitungsartikelen oder Romaner? Ech liese léiwer Zeitungsartikele wéi A Romaner. wat lies du am allerléifsten? Am léifste liesen ech Artikelen iwwer Politik. Wat fir Filmer kucks du gären? Ech kucke gär Krimien, zum Beispill den Derrick oder den Inspekter Columbo. Wat kucks du léiwer, Krichsfilmer oder Mickey-Mausen? Dat hänkt dervun of. Heiansdo kucken ech gär Krichsfilmer, wa se net ze brutal sinn. An heiansdo kucken ech gär Mickey-Mausen, zum Beispill Bambi. Wat kucks du am léifsten? Am léifste kucken ech Libesfilmer, zum Beispill Sissi. Wat ëss du gär? Ech iesse gär Fësch. Wat ëss du léiwer, Äppel oder Orangen? Ech iesse léiwer Äppel wéi Orangen. Wat ëss du am léifsten? Am léifsten iessen ech Uebst a Geméis. Wat drénks du gär? Ech drénke gär Wäin. Wat drénks du léiwer, wäisse Wäin oder roude Ech Wäin? drénke léiwer wäisse Wäin wéi roude Wäin. Wat drénks du am léifsten? Am allerléifsten drénken ech Schampes. Drénks du och gär Äppeljus? Jo, ech drénken och gär Äppeljus an heiansdo och gär e gutt Glas Waasser. Merci fir deng Zäit, Astrid. Gär geschickt. Merci, dass der mam Jérôme a mat mär Lëtzebuergesch léiert. Bis déi nächste Kéier. Au revoir.